Keiho hi kanop phat phat uva kahung lut jiuvin na, kihethem utin. Amasapen in tuni nikho jong phat pha eipeu Pa Pathen thangvahna ipeuvin. Hallelujah. Pathen in eina seipeh uvin, chidang namdang ho, jat dang dang hon jong ahin het ding, nahin het diu ti chu abanban a hung guilhung ahin. Jani nikho in chulai a, jin gamchom a kona isopiu kol ho ti tau tin na, jat dang ho, jin ni inei uvin hiche chu. Min gam hichan ahung phah ta le, phat chomkhat beh ipeh diu ham. Kipa thuseina. Amahon jong chulai mun, itaona man dan ho le panlah dan ho, ichan gei ham khat ana feel u, ana het u. Hiche ho chu kipa thu chomcha hijongle, asei nom jeh uva chu phat ana peu te tia kahung dingdoh ahin na. Chuchu ana hethem utin. Amani hi amin hon hin phongdoh in kating, khat hi Brother Bhavishya Joshi akitin, khat hi le Pastor Febin Chako. Amani janlhah a Mizoram langa kona vaigei tah in ahung lhungin 11 velin keihon kana lamto uvin, phat kaman u katou le alal diu lam jong kahe talou. Kho kahe pouvin, nom kasauvin, Pathen thu ho a kahung kihou pam u chu Evangelist nu in ana seisei ho. Masanga gamchom a, kol gamdunga hahsatah a ministry ana bol uva, Pathen na ana toh ho chu, athusim ho chu atahtah in amaho kama kon jong akingai in ahile, ken jong kitilkhouna tampi kanei in. Kagel a le eiho hin nom isa val uve. Nomtah a peng nalhum kei jongle imacha i disturb diu, isuboi diu umlou ahin. Amaho hin phat homtho tah a, minute 1 minute 2 homtho tah a khu, kichadat dan a Pathen na homtho tah a, ahinkho pumpi kipedoh ngam a na toh pau hi, kidang tah ahin, kitilkhou um lheh jengin. Pastor pa hi, Pastor Febin Chako hi, Evangelist nu anaonu Mercy, ama toh hin gamdang a um lai uva chu Bible College a classmate ani hi hon peh ahitan. Hitia chu aman relation sotpi a kona ana neisa ahiuve ti jong chu ahin, kum hiti nunga chulang mun ahung holdoh ahung lheilut pau hi Pathen thilgon ahi tin ilauvin, amani chunga jong hin, thahbeh in kipa thu isei uvin na. Tuin amaho phat hin peng kating, Evangelist nu in hin kilhonpi intin, amani in phat hin mang intin, pao le hung ngai ding ahi a chu na. Evangelist nu in hin pui intin, chulanga amaho phat ana peu te. Ahung u toh lhonin khut ana beh peh u te. Microphone khat hin suging. Seipi. You can take your time. आप दोनों का नाम तो बोल लिया इन्होंने। मेरा नाम वही बोलो, फिर ये बोलेगा हम चाहे से। Praise the Lord. Amen. प्रभु का दया से बहुत, ट्रांसलेशन, आप ट्रांसलेशन करो। हाँ, बोलो, बोलो। प्रभु का दया से आज आप लोगों को देख के बहुत खुशी मिल रही है मेरे दिल में। Pathen minin naho kamu hi kakipah mong mong e ati. हम पिछले 3 साल से लगातार आप लोगों के लिए हमेशा उत्तराखंड में अपने घर में हमेशा प्रार्थना करते थे। Kum 3 sung hin kichol louvin Uttarakhand a naho dingin taona kan mang jing uve. और सबसे बड़ी खुशी की बात है, आप लोगों के अंदर जो जोश, जो हिम्मत, जो परमेश्वर की ओर से वो आज भी बना हुआ है। Kei Pathen kathangvahna chu nalungthim uva hansanna le Pathen thua kilungkhatna hansanna nanei pau hi tunin kamit tan kamun kakipah e. जैसे सर ने बताया, मेरा नाम भविष्य जोशी है। मैं हरिद्वार, उत्तराखंड में रह के परमेश्वर का सेवा करते हैं। Ka min chu Joshi ahin, ama hi Punjabi ho ahin, Uttarakhand a Pathen natong kahi e, ati e. और अभी पिछले 3 साल से हम लोग पूरा भारत में जाके यात्रा कर रहे हैं और प्रभु का दया से इसी प्रकार आपका शहर में आने के लिए प्रभु ने मौका दिया। Kum 3 sunga Pathen na kantohna mun tinin kahung vah uvin, Pathen lungset in chulai mun hi kahung vahlut uvin kakipah lheh e, ati e. और हम निरंतर आप लोगों के लिए प्रार्थना करेंगे। आप लोगों का इस मेजॉरिटी को देख के हमें बहुत खुशी मिलती है। Nakipumkhat nau hi kamun kakipan, keiho ding jong nin taopeh jing uvin e. Okay. Okay, प्रभु आप सब लोगों को आशीष दे, हम निरंतर आप लोगों को प्रार्थना में याद रखेंगे। Pathen in phatthei naboh un, taona kahin het jing ding ahive. Hallelujah. Amen. मेरा नाम फेबिन है। Kei min Febin ahi. मैं बहन मार्सी के साथ हम लोग एक साथ पढ़ाई किया है। Ka nao ta Marcy khatvei hung ding ula pat chun. Ama hi kei nao kei ni numei ka penpi ama bou hi ahin. Ama toh college, Bible college ana kai khom hon ahi. या, 2009 से लेके 2012 तक। 2009 a pat a 2012 chan ana sim khom hon ahi. और मैं परमेश्वर को धन्यवाद करता हूँ। मैं आपको पहली बार देख रहा हूँ। Pathen ka thangvah in, tua eiho i kipunkhom hi kamu masatna pen ahin. But हम जब से बातों को सुना है, तब से हम लोग, हमारे कलीसिया, हम लोग, हम लगातार आपके लिए प्रार्थना कर रहा था। Hilang boina thu kana jah ni uva pat a kichol louva tuni chan a keiho houbung hon kahin taopeh jing nahiuve. आमीन। कई बार आपके साथ जो बीता है, वो सुनकर, देखकर हम रोए भी हैं। Na hinkho phat chesa ho, na thohgimna ho, thilsoh ho chu ka ve jiuvin ka kap jiuve tiu ahi. परमेश्वर आपको चंगा कर रहे हैं। यीशु मसीह आपको चंगाई दे रहे हैं। Pathen in phatthei damna na peuvin, na umpiuve ati. यीशु मसीह के बारे में लिखा है। Bible a kijih in. यीशु मसीह के बारे में ऐसे लिखा है। Pathen thu a Jesu thusim a hitin akijih e. वो द्वार से प्रवेश करता है। Chu kotna lut ho chu. और द्वार से प्रवेश करता है। लिखा है। Pathen thu a Jesu. यीशु मसीह के बारे में लिखा है। Bible a kijih in. यीशु मसीह के बारे में ऐसे लिखा है। Pathen thu a Jesu thusim a hitin akijih e. वो द्वार से प्रवेश करता है। Chu kotna lut ho chu. और द्वार से प्रवेश करता है। Kotna lut un. और वो अच्छा चरवाहा है। Hiche ho chu kelngoi phatah lou le miching hoitah ahi. और जो झूठा है, वो दीवार फांद कर घुसते हैं अंदर। Hung gehna kona ta hung kichomdoh ho chu. और हमारा अच्छा चरवाहा क्या करते हैं, हमें उस झूठ से, उस झूठों से बचाते भी है। Oh, Pathen in tabanga an kichomdoh tho chu Pathen in eiching uvin chu ha kona chu eihuhdoh jiu ahi. आमीन। तो परमेश्वर आपको आशीष करे, Pathen in चाहे phatthei naboh hen. शैतान किसी भी तरीके से भी काम करे, बिगाड़े, नुकसान करे, बट हमें चंगा करने के लिए प्रभु यीशु मसीह वो सर्वशक्तिमान है और वो काफी है। Amen. Itobang hahsatna genthei nam jongle eiho Pathen, Satan chunga gal jou thei Jesu thanei, eichingtup thei u Pathen inei uve. इस समय मैं आपको पिता, पुत्र, पवित्र आत्मा के नाम से आप सबको आशीष करता हूँ। Pa Pathen, Chapa Pathen, Lhagao Theng Pathen minin phatthei ti chu kasei thei pen phatthei kahin boh uve, ati ahi. और परमेश्वर आपको आपकी आत्मा में और चंगाई दे, शांति दे, और प्रभु की शांति हमेशा आपके साथ बने रहे। Pathen in phatthei boh hen, lungmon eipeu hen, nang ahi din ichung uva phattheina le lungmonna um jing hen. इस अवसर के लिए I am thankful to Evangelist John and Evangelist, दोनों के लिए मैं धन्यवाद करता हूँ। Thank you, Marcy. Evangelist teni toh Marcy chunga jong kipa thu kasei e. Okay, thank you, thank you, welcome. Khut ana be piu te, सब लोग तालियां बजाएं दोनों भाई के लिए। हम भी बहुत खुश हैं दोनों पास्टर और एवेंजलिस्ट भाई के लिए। आप लोग ने लगातार हमारे लिए हमेशा प्रार्थना किया, आगे भी हमारे लिए प्रार्थना करते रहे, क्योंकि हमें प्रार्थना का ज़रूरी है अभी ना। हर तरह में, बातों में, घरों में, हर चीज़ में हम लोग टूटे हुए हैं अभी इसी वक्त। लेकिन हमारा सर्वशक्तिमान परमेश्वर, खुदावंद जीवित यीशु, अभी तक हमें ले चल रहे, आगे भी ले चलने के लिए। कलीसिया और हर जगह में आप लोग जितने पूरा दुनिया में जो घूम रहे, हमारे लिए प्रार्थना विषय देते रहना। हम लोग भी आप दोनों को प्रार्थना में याद करेगा। जय मसीह की। Ka kipah uve. Keiho phat chan chu tante. Pathen in nabonchauvin phatthei naboh hen.